Le prince William pourrait choisir de défier la tradition royale en déménageant bientôt dans l'une des résidences de la reine avec sa famille, a-t-on suggéré. Le duc et la duchesse de Cambridge pourraient déménager au palais de Buckingham avant que le prince Charles ne monte sur le trône, affirme la commentatrice de The List Christine Marie Eliawg Dixon. La majestueuse résidence royale abrite traditionnellement les monarques depuis l'époque de la reine Victoria. Madame Dixon a déclaré, le prince William et Kate ne vivent certainement pas dans une petite cabane en Angleterre. En fait, après leur mariage, le couple a emménagé dans un appartement à Kensington Palace. La duchesse l'a même redécoré pour qu'il soit aussi chic que n'importe quel palais que vous puissiez imaginer. Cependant, une fois que le prince William deviendra roi, leur résidence changera. Mais la différence entre les maisons luxueuses est perceptible, selon le commentateur. Elle a déclaré, évidemment, ils vivront toujours dans un palais. Mais leur mise à niveau sera beaucoup plus importante et beaucoup plus prestigieuse. Le narrateur a ajouté, cependant, la famille pourrait en fait déménager au palais de Buckingham avant que William ne devienne roi. Son père, le prince Charles, aurait l'intention de rester dans sa résidence, Clarence House, lorsqu'il deviendra roi. Les spéculations vont bon train sur le prochain mouvement du couple royal et sur la question de savoir si leur fils aîné, Prince George, pourrait étudier loin de chez lui cette année. Le prince George étudie actuellement à la Thomas School de Battersea, à Londres, mais il pourrait suivre les traces de son père et être transféré à la Ludgrove School dans le Berkshire. S'adressant au Daily Mail, un initié a déclaré que les Cambridge examinaient des écoles dans le Berkshire. Ils ont déclaré, rien n'a été décidé et bien sûr, ils pourraient très bien décider de garder les enfants chez Thomas, mais William et Kate ont récemment visité des écoles dans la région de Berkshire, qui fait beaucoup parler.